Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 9 a neu 57 pan 62 ciang. Lampi ah amaute a pai laitakun mi khat in ama kiangah, "Na paina peuhpeuh ah kong zui ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Ngiate in kua a nei uh hi. Vasate in zong bu a nei uh hi. Ahi zongin Mihing Tapa in ahih leh a lutang ngakna ding mun a nei kei hi," ci-in a dawng hi. Amah in midang khat kiangah, "Ka nung hong zui in," a ci hi. Ahi zongin tuapa in, "Topa aw, ka pa a vui dingin a masa-in hong ciahsak phot in," ci-in a ngen hi. Ahi zongin Jesu in ama kiangah, "Misite in amau misite na vui ta uh hen. Nang na hih leh pai inla Pasian gam thu na tangko in," a ci hi. Midang khat leuleu in, "Topa aw, na nung kong zui ding hi. Ahi zongin va ciah kik masa photin ka innkuanpihte mangpha ka va khak ding hi," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Gan tawh lo khawhna letsan len kawma a nunglam a en peuhmah Pasian gam tawh kituak lo hi," ci-in a dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.